Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, la ttarguɣ. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt Micro Vert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, tajmaɛt n Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen imi d-terzam, ad d-tikim yid-neɣ, ad d-twalim la vidéo, wid ara tt-id-iwalin mbeɛd, ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran i tikkelt nniḍen i d-uɣaleɣ bac ad d-nawi isallen ineggura i icudden ladɣa ar terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akked diɣenni ayen yeɛnan akkit ayen d-iḍerrun dagi ɣur-neɣ, neɣ ara d-yeḍrun, nesɛa kra isallen akka, ama deg yidles, ama i tmussni, ama deg usmekti, ama d ayen nniḍen, ad d-nawi fell-asen umbeɛd akkagi srid di tedwilt-akini. Inwet-iyi-d kan wid i d-yekkan dihina, inwet-iyi-d ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Azul fell-awen, JSK Ǧembucat, Ḥakim Lewnis, La Vie en Rose, mebla ccek ad d-rnun wiyiḍ mbeɛd. Tanemmirt-nwen imi d-yekkam akka, imi d-tkecmem, c'est bien. Donc le son, il est bien. On continue. Tanemmirt-ik, Mass Ḥakim Lewnis, La Vie en Rose diɣenni, tanemmirt-nwen imi i d-terram akkagi, tura neẓra belli le son ileḥḥu akken iwata. I ass-akini, malheureusement, tadwilt ad tt-id-nebdu s terbaɛt n la JSK akked l'ASO n Cclef, Cclef irebḥen i taggara s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-tewwi Cclef deg uḥric amezwaru, neɣ la première mi-temps, 1-0. Deg yimir teqqim akkenni lḥala. Wi d-yekkan i temlilit-akini di tama n la JSK, yekka-d Ṣalḥi, Bellayli, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Uqasi, Ben Cɛira, Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, Banuḥ akked Tafnit. Wigi d-ikecmen di lemzwir. Remplaçants gar Ben Crifa, Mebarki, Rayaḥ, Bunwa, Belɣerbi, Daybac akked Ḥemdad, wigini yesseǧǧel le coach Hubert Velud bac ad d-ikin. Ihi, voilà, texṣer la JSK 1-0, u yakini mebla ccek, akken d-yenna Takfarinas iḍelli, yenna-d azekka ma texṣer, yenna-d ad uɣaleɣ am uɣanim yeṭṭsen ar lqaɛa, ur yettḥerrik ara, yessegn-it ubeḥri. Donc, voilà, texṣer la JSK 1-0, c'est pas la fin du monde, mazal ar zdat, mazal lxir ar zdat, ladɣa les matchs i d-iteddun, les matchs n la Ligue des Champions africains, mazal diɣenni les matchs n JSK, prochain match waqila contre Qsenṭina, di Qsenṭina, yella le match Qsenṭina, donc le 23 normalement, ass n 23 Tubeṛ akini zdat-neɣ. Donc, akkagi, ass-agi texṣer la JSK, texṣer 1-0 zdat n Cclef. Cclef yellan ur terbiḥ ara deg mi tebda le parcours-ines, ur terbiḥ ara, tesɛa un problème. Donc, i taggara attan tufa-d iman-is. Ur d-fkeɣ kan les résultats n Cclef ussan iɛeddan, texṣer-d di Magra, texdem 0-0 contre Ḥusan Dey deg uxxam-is, di ɣur-s, voilà. Terbeḥ-itt Biskra 1-0, terbeḥ-itt Lparadu 1-0, terbeḥ-itt Belɛebbas deg uxxam-is, u terbeḥ JSK. Donc la première victoire n Cclef tewwi-tt contre JSK, u teklasi uqbel ayen akini, teklasi la 13e position. Donc terbeḥ la JSK, la JSK en première position, yettbin uqbel tura ad d-yuxem, tesɛa 7 points, 7 points, nettat le MCO, akked Burǧ Buɛrariǧ d l'USMA Alger, d acu l'USMA mazal diɣenni l'MCA, CR Belouizdad, voilà. Donc, la JSK, ihi, texṣer ass-akini, texṣer. Les résultats nniḍen n wass-akini, CRB terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Biskra. Donc, la JS Saoura terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Paradou attan tewweḍ ɣer lqaɛa en 16e position. 0 point, 0 point pratiquement i tella Paradou akkagi tura. Donc, texṣer contre l'US Biskra, texṣer contre l'MCA deg uxxam-is, texṣer 3-0 deg uxxam-is contre JSK, texṣer, terbeḥ l'ASO Chlef 1-0, voilà. U texdem 0-0 contre CR Belouizdad, u texṣer-d ass-akini di JS Saoura di Beccar. Donc, voilà le classement, ayen amek JS Saoura tewweḍ lḥedd-is, teɣli aṭas, teɣli mliḥ ar d awessar. Voilà, waki championnat. Donc, fkiɣ-awen-id d acu i d-yellan. Mazal les matchs ara yettwalɛaben ass n 10 Tubeṛ akini. Donc, mazal kra les matchs nniḍen. Yella lmatch MCA USMA, mazal ur d-iban ara ar wanda yewweḍ. Voilà, d wikini i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Dinna kan les matchs i d-iteddun, la JSK, surtout la Ligue des Champions africains. Ad d-ilin, amezwaru ad d-yili ass n 29 neɣ 30 novembre, JSK ad testeqbel l'AS Vita Club. Ass n 6 d 7 décembre neɣ 6 neɣ 7 décembre, donc, ad terzu la JSK ar Tunes, l'ES Tunis. Wass n 27, 28 ducember neɣ ducember, neɣ décembre, ad terzu la JSK ɣer Lmerruk bac ad telɛeb l'AC Raja. Raja de Casablanca. Donc, voilà, d waki d le programme unat. Ad nɛeddit, ma tebɣam ad nebdut wid i d-yessawalen, maɛlic, nwali wid d-yessawalen. Ad nẓer d acu ara ɣ-d-inin. Azul. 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 Ulac. Coupé. Ikupi, yessawel-d, yella win d-yessawlen, umbeɛd ikupi, voilà. Donc, voilà, yettɛawad-d. Azul. Azul, oui, lɛeslama. Lɛeslama. Ça va, lḥemdullah, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Ṣṣut-ik ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Allô? Allô, tesɛiḍ la connexion diri-tt. Tesɛiḍ la connexion diri-tt, je suis désolé. Qeɛdet le micro-nwen mi ara d-tessiwlem, ilaq ad t-tqeɛdem bac ad d-yeffeɣ mliḥ. Voilà. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Donc, ma tebɣam kan ad d-nawi kra isallen sya u sya, ass-a ur nettɛeṭṭil ara, yeɛni, ma tessawlem-d d lɛali, win iɣawlen yessawel-d, c'est bien. Ma ulac, nfak kan la présentation des informations, ma ulac wi d-issawlen, ad nwet ad nɛeddi. Donc, tamezwarut, ass-akini yella-d usmekti useggas wis 13, ideg yettwanɣa s ufus n leɣder uselway n ugraw aɣerfan n l'APW, Mass Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Tella-d une cérémonie di Ɛin Zawiya, anda smektan-t-id, smektan d acu yexdem, gar lexdayem i d-yefka, yexdem déjà i tɣiwant-ines, yexdem i l'APW, d netta i d-yellan deffir usnulfu temzizzelt-nni n ccbaḥa n twennaḍt, neɣ du village le plus propre, d ayen yewwin aṭas n tudrin qeɛdent iman-nsent, voilà. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, 13 iseggasen ayakini yettwenɣa s ufus n leɣder di lqahwa, yella lqahwa deg Remḍan, di Remḍan yella lqahwa, umbeɛd kecmen terbaɛt, tirin fell-as, nɣan-t, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Ad nsel anwa i d-yessawalen akkagi. Azul. Azul, oui. Azul fell-ak, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Allah yesselmek, ça va? Ça va, lḥemdullah, aniwa? Ah, Yidir seg At Ɛebdelmumen. Yidir seg At Ɛebdelmumen, lɛeslama-k. Si Lḥusin acḥal ay ur d-yessawel ara. Ah, ssneɣ ara. Nniɣ-ak Si Lḥusin acḥal ay ur d-yessawel ara. Ah, wa sliɣ-ak d ṣṣeḥ, ur t-nettwali ara. Eh, maɛlic. Ama yesla-yaneɣ-d ama ara d-yessiwel. Eh, yak ça va? Allah, alḥemdulillah, am nekkni am yemɣaren, a Dda Muḥend. Ah oui, ah oui, ah oui, imɣaren akkagi. Ḥala-nneɣ d imɣaren. Obligé. Yiwwas ad teṣḥu, yiwwas d ageffur, yiwwas d aḍu, ainsi de suite. Oui, oui, ah oui, la liste d'attente. Ah, wallah, ar akken. Aql-aɣ la liste d'attente. Wallah, wallah. Voilà. Eh, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad nehḍer ɣef JSK, wala ad ɣef terwida. Ah, texṣer diɣenni, ah. Ah, texṣer, qqaren-ak, amek akken qqaren Iṛumyen, il faut jamais vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Oui, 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 ah oui. Nekkni nerra-t di lǧib. Ah oui. Netta, il faut jamais crier victoire à l'avance. Absolument, absolument. Mazal, mazal. Teḥwaǧ lxedma aṭas. U diɣenni. Il faut pas s'alarmer. Il faut continuer à travailler. Absolument. Et on a travaillé dans le silence, dans l'ombre. Oui, oui, oui. Fahma. Mačči ayen yellan dagi, mačči ayen yellan alamma nehḍer-it. Oui. Ad nxeddem ccɣel-nneɣ s ttawil, qqaren-ak wigad ixeddmen, qqaren-ak ils agissent dans l'ombre. Oui. Ttbegginen iman-nsen, mais axeddim-nsen yettban-d. Oui. Neɣ akken, neɣ ala? Oui, oui, d awal lɛali. Mais d acu, nnan-ak, ttwaliɣ dihin le Top Chat-inna, llan wid i d-yewwin awal ɣef le match-akini, nnan-ak wid t-iwalan, yenna-ak comme yiwen dakini, j'ai vu le match, c'est catastrophique, la JSK est nulle. Ay, twala. Voilà. Alors, dagi, tura ma ya twala di l'équipe, yiwwas ad tbeggen iman-is. Yiwwas ad txaṣ, safi, il n'est pas constante. Voilà. Absolument. Déjà, nekkini, personnellement, ayen i remarquiɣ, u mazal-it yettezzi, mazal-it yettezzi. Ayen i remarquiɣ, c'est que i lweqt ilɛeb déjà Franck Dumas, mazal ur ssawḍen ara ad snulfun une équipe type, anda ad tt-remplacer ciṭuḥ, ad tt-uxamen, mais, c'est-à-dire, l'équipe, ula d les joueurs, ticki walan iman-nsen, yecba-yi-d Rebbi, ticki walan iman-nsen, ils sont pas titulaires, donc ttruẓen aqerruy-nsen. Voilà. Exactement. Voilà, pour former une équipe, une bonne équipe, percutante, yerna régulière. Voilà, ilaq ad ilin régulier, kul yiwen i lpost-is, ad leɛben i lpost-nsen. Nekkni nessen Baris ilɛeb 8-8. Ddunit-is kamel yesɛedda-tt numéro 8. Nessen Ɛennan, ad t-irḥem Rebbi, ilɛeb 6, daymen yettawi 6. Nessen Dali Rachid, ilɛeb numéro 9, c'est numéro 9. Les automatismes, amek ad d-asen? Et voilà, umbeɛd mwalafen, kul yiwen yessen lɛeb n wayeḍ. Mais akkagi, aslɛeb dihin, aslɛeb dihin, la tactique d winna, taɛwa takini. Ah, voilà. Tagi ur tt-ssineɣ ara, ur tt-ssineɣ ara. Si le match ar wayeḍ, ad tbeddil la composante, on peut changer un élément près, d'accord. Ma yiwen daɣen, il n'est pas en forme, on peut le remplacer. Ma yiwen il est blessé, on peut le remplacer. Mais remplacer pour remplacer, voilà. Et mačči chaque match ad tbeddleḍ les joueurs, beddel wa, ad wa. C'est pas normal. À partir du quatrième, cinquième match, normalement, voilà, l'ossature est dégagée. Voilà. Umbeɛd, ad tremplaciḍ akka, ma d asmi ara tuqmeḍ, voilà. Ara ma tufiḍ l'équipe type. Voilà. Mais Ttuɣal akka, xas akken i yekfa ma ttemsaya ɣef la Ligue des Champions. Ah ouais. C'est une autre paire de manches. Absolument. Voilà. Alors, le jeu, mais avec des résultats pareils, on n'ira pas loin. L'objectif est atteint, certes, mais Oui. Voilà. Il faut donner, xas akken ad teffɣeḍ. Ad teffɣeḍ par la grande porte, mačči par la petite porte. Oui. Tanemmirt-ik, merci. Llan wid i d-yessawalen déjà, ta yiwen yettṛaju. Bonne nuit. Ah, merci, merci beaucoup. Inchallah, inchallah, tanemmirt. Aya, beslama. Beslama. Allô, anwa i d-yessawalen syin? Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Dieu merci. Aniwa? Dieu merci, Maǧid akked-k. Maǧid, lɛeslama-k a Maǧid, ça va? Azul fell-ak. Azul, lɛeslama, amek? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, aql-aɣ d axeddam ḥebseɣ, ana as-rǧu tura a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça me fait plaisir, tura nekkini, imi ara wen-nesla, ça me fait plaisir. Amek ass-agi, ass-agi texṣer JSK? Aql-aɣ nesɛa yiwen umeddakel i Kanada, yenna-d nekk i ticki texṣer am uɣanim ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Netta yufa ad iruḥ ad ikessel, yenna-d ur k-id-ssawaleɣ ara, ma texṣer ur k-id-ssawaleɣ ara. Mais nekk obligé, nekk obligé ad d-ruḥeɣ ɣur-wen, ad nemqabal. Ah, obligé. Voilà. Aclef-agi, aclef-agi win iruḥen ar din, iwet-itt, nekni iruḥen wten-aneɣ-d, ya. Oui, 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 oui. Ah, ya Dda Muḥ, leɛmer-agi. Ah, d acu ara txedmeḍ, akka. Ah, ah, voilà. Mazal lxir ar zdat, ah. L'équipe-agi ad tewteḍ, ad tewteḍ l'Espérance de Tunis. Ah, xaṭi. Ilaq ara nettargu, ha? Ah, xaṭi, ma s l'équipe-agi, xas ad neqqim ur xeṣṣaren ara iṣurdiyen, ad qqimen fell-asen deg uzuzu. Ah, win itturar. C'est-à-dire, ma nkemmel akkagi, ilaq ad nqelleb d acu-tt tcekkart ara nawi yid-neɣ, imi ara nruḥ ad nleɛb d l'US Tunis, neɣ? Ilaq ad nawi tacekkaṛt n 200 kilu. Tameqqrant. Ah, dinna bexcac. Tinna n LXX, XXL. X, double XL-nni, neɣ? Eh oui, ma akkagi. Ewa. Ah, déjà, iḍelli nehḍer ɣef ccɣel-agi, hani iban-d ass-agi. Oh! Ah, ḥaca min isma wten-aneɣ. Win iruḥen ar din ad ten-wten, nekni wten-aneɣ. Eh oui, maɛlic, ça ne fait rien. Ttwaliɣ dihin, ttwaliɣ Lunis Besɛi, il chatte en direct, yenna-d a Dda Muḥ, très limité, l'équipe est très limitée, sans aucun fond de jeu. Même les matchs que la JSK a gagnés africains ou national sur le plan de jeu, elle n'est pas convaincante et cet effectif est très limité, il n'ira pas loin. Voilà, akka i d-yexdem commentaire-ines. Ah, xaṭi a Dda Muḥ. Ruḥen bac ad rebḥen. Xaṭi, lukan ur décidin ad rebḥen, ad rebḥen. Au moins, ǧawen match-nni. Oui. Oui, oui. Ah, oh, après, je pense marquan-asen le but à 23 minutes de jeu. Oui. Et 23 minutes de jeu, c'est même pas d'égaliser, au moins, xedmen match nul. Ana tidi mačči d rrbeḥ, match nul azekka. Celfan en difficulté, ana truḥ jusqu'à dinna, anda ara asen-d-nef. Oui, oui, c'est malheureux. Maɛlic, tura ad nerǧu ar zdat, ncallah ad d-tuɣal, ad d-tuɣal ad tijhid. Ah, ncallah. Voilà. Ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik a Maǧid. Saḥa. Aya, beslama, beslama a Maǧid. Voilà, llan wid i d-yewwin direction dagini le chat en direct. Yiwen yekteb-d azul, perdre contre le dernier. Azul. Azul. Ɛeggeḍ cwiya, ur k-in-selleɣ ara. Allô? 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 Nawa. Ɛeggeḍ, qerreb micro-inek, a winna. Ilaq ad treglem micro-nwen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Mačči, azul. Ɛeggeḍ, qerreb iman-ik ar umikru, theddreḍ s leɛqel, theddreḍ s casque. Ur k-in-selleɣ ara, ur k-in-selleɣ ara. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Iwa, ka tselleḍ, ça va? Ur d-itteffeɣ ara mliḥ. Raju-d, raju-d ad augmentiɣ maximum. Allô? Akka c'est bon, c'est bon, akka c'est bon. Voilà. Aniwer? Ah. Yettkupi. Yettkupi. Azul. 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 Akka awen-nhedder, ilaq ad d-tesmeḥsiseḍ, ur d-tesmeḥsiseḍ ara anda nniḍen. Oui, azul. Azul, lɛeslama-k, aniwa? Lɛerbi seg Ɛezzugen. Lɛerbi seg Ɛezzugen, lɛeslama-k. Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Labas, lḥemdullah, Dda Muḥ, d asemdir i d-ssawleɣ. Bɣiɣ kan ad k-d-hedreɣ ɣef lmatch i yellan akka ass-agi. Anɛam? Bɣiɣ kan ad k-d-hedreɣ ɣef lmatch-agi n wass-a. Oui, oui, sawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, Lɛerbi? Ma akka kan ara kemmlen, ɣer wa nettɛab kan ad qqimen. Wallah. Wallah, ar kan bili d si d-yekka, ar netta kan ar wansi d-yekka, wallah, ma nuḥwaǧ-it, ma d tikli-agi ad d-yekk akka. Amek Cclef, Cclef win d-iɛeddan yewwet-itt, iḍelli kan ixṣer Belɛebbas deg uxxam-is tewwet-itt, nekkni nruḥ ar din wten-aɣ-itt, ulac la tactique, ulac la forme de jeu, ulac rien du tout, ulac lɛibad rran ad tuc l'entraîneur dinna, ad ixdem l'entraîneur. Un entraîneur kan ur yemkin ara pas trouver des solutions akken i wacu-t i leɛnaya-k. Balak ɛyan diɣen, il faut comprendre la situation de la JSK tura. Les déplacements, tout, les Rebḥen contre Sṭif. Uɣalen-d, ils n'ont pas gardé les supporters, bɣan ad bɣun ad igenni neɣ amek, ur ẓriɣ ara. Mais les remplacements, kul ass yettbeddil l'équipe, kul ass yettbeddil. Mačči d ula yettleɛb-as, yettleɛb-as kif, ad d-yawi tin n Duma, ur s-yezmir ara i Duma. Duma, c'est un crack, Duma, c'est un grand monsieur. Ur s-yezmir ara, ur yettkil ara ad ɣur-s. Parce que la tactique n Duma, il est demi yella yettbeddil, chaque match yettbeddil les joueurs-ines. Oui, oui. Mais Duma, c'est un grand, c'est un monsieur. Mais wagi ad d-yegg akka Amellal, am Bilid Amellal kan kan ad sahlen. Ruḥen ad Rebbi fell-asen, ad qelben imekwan-nsen, mačči d imekwan-nsen JSK. Wallah ma d imekwan-nsen a Dda Muḥ. Enfin, tura wagi d ṛṛay-ik. D ṛṛay-iw, bien sûr, c'est pas moi de décider, moi je dis ce que je pense. Oui. Je ne suis pas technicien, je ne suis pas technicien, mais ça fait très mal au cœur. Bien sûr, bien sûr, ça nous fait mal au cœur. Par une minable équipe de Chlef, qui se sont déplacés à Chlef, alors que JSK, une grande équipe comme la JSK, se fait battre par Chlef. C'est honteux, voilà, c'est honteux. Ils n'ont rien fait pour gagner. Ils n'ont rien fait. Tout le s'ils avaient joué, ça, c'est acceptable. Akken tella la victoire, la victoire, c'est normal. Mais il faut essayer, il faut faire quelque chose. Mais twalaḍ lmatch keččini, xaṭi? Est-ce que twalaḍ lmatch keččini? Voilà, c'est sur, en live sur portable, que tu vois, sur portable. Twalaḍ ur k-yeɛǧib ara le jeu-ines? Absolument, absolument. Oui, c'est celui-là. Oui, c'est pas vrai. C'est rien du tout. Aucune occasion de faire l'entraîneur, le gardien, le chef, en congé là, il s'est un après-midi, un repos total. Oui. Pas d'occasion, rien du tout. Première mi-temps, ça, il y a un corner, c'est grave, grave. Durant toute la première mi-temps, il y avait un corner. Drus, drus. Ulac, ulac maḍi, mačči drus kan, ulac maḍi. En deuxième mi-temps, sɛan tlata neɣ rebɛa, donc Chlef domini-ten, tečča-ten, ur teǧǧa akk ad bujin. Win asen-imarkan akken, c'est le plus petit deg-sen. Isuṭi dipassin akk, yewwi-as i Bellali, yewwi-as i wihin, les joueurs-nni merra ɣer akk lxed. Isuṭi deg-sen, yewwi-as la ballon. D lɛib, wallah d lɛib. I d acu i d la solution? La solution, ad iruḥ Duma, ad iruḥ Mellal, ad awin wiyaḍ, voilà. Plutôt ad iruḥ Velud, ad iruḥ Velud. Velud, Velud. Nekkini dagi tura la solution ad iruḥ Velud, même Mellal ad ikker ad isahel. Wallah, mačči d amkan n JSK. Wallah. Ad iruḥ kan ad isker ikerrusen, safi ma yesɛa acu yexdem. Netta yenna-yak win yebɣan ad yexdem kter n wayen xedmeɣ, wa ad iyi-d-irumbursi ayen uxedmeɣ. Acu d-yefka, acu d-yefka, yeqqar kan fkiɣ-d, est-ce que prouvé belli yefka-d? Yeqqar kan fkiɣ-d. Il a promis 50 milliards, anda llan? Tura mačči ɣef kif ara nehder. Tanemmirt-ik, a Lɛerbi. Mačči ɣef kif ara nehder. Tanemmirt. Aya, aya, bonne nuit. Tanemmirt-ik. Merci. Ad uɣaleɣ ɣer dihin, anwa i d-yessawalen, ɛeggeḍ ṣṣut-ik, ɛeggeḍ ṣṣut-ik. Oui, oui, lɛeslama. Allô. Oui, lɛeslama-k. Axir a Dda Muḥ, ça va? Axir, ça va, lḥemdullah. Aniwa? Ǧamal i Paris. Ǧamal i Paris, lɛeslama-k a Ǧamal. Ah, ça va, voilà. Aywa. Voilà, Semmeḥ-iyi kan, anwa i d-yessawalen, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ah. Ad s-iniɣ ad yeṣber. Ad s-iniɣ ad yeṣber. Azul. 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 Ṣber-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ah. Neɣ ad d-ɛiwdeḍ. Ma tebɣiḍ ad d-ɛiwdeḍ, neɣ axaṭer aql-aɣ en communication ar tama-yin, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ma tebɣiḍ ad tṣebreḍ, neɣ ɛiwed-d. Voilà, yezwar-ik-id, c'est comme ça. Voilà. Voilà, très bien. Voilà. Voilà. Azul. Allô. Allô. Ruḥ, ruḥ, hder wayen, daymen yettkuppi, yettkuppi kul dqiqa. Alors, anwa-k si leɛnaya-k? Anwa? Ibrahim, si Turkiya, Dda Muḥ. Aniwa? Ibrahim. Ibrahim, ansa d-tessawaleḍ a Ibrahim? Si Turkiya, Dda Muḥ. Eh ben, lɛeslama-k, amek, ça va? Wallah, ça fait plaisir ma nxeddem lWhatsApp-agi. Wallah. Dagi ɣur-neɣ ulac lWhatsApp. Ulac Viber. LWhatsApp i yellan. Ih, WhatsApp, ih. Ih, d acu ara k-iniɣ tura, nekkni akka. Allô, s anwa i d-yessawalen, yekcem-aɣ-id di la ligne, ad s-iniɣ ad d-yuɣal. Allô? Allô? Allô, kemmel awal-ik. Azul. Azul. Heddreɣ yid-k. Ah, yid-i a Dda Muḥ. Yid-k i heddreɣ, bien sûr, ad tessusmeḍ. Nniɣ JSK ur tessin ara ad telɛeb akked l'équipe-agi timecṭaḥ. Ilaq-as ad telɛeb les espoirs. Oui, oui. Oui. Wallah, l'équipe-agi timecṭaḥ ur sen-tessin ara, neɣ ur sen-tettprogrami ara. Ad sen-truḥ, ccɣel ad ten-teḥqer. Balak ruḥen, l'équipe-agi timecṭaḥ, akk ilaq-as les espoirs. Oui. Ḥemrun daɣen iban-d amkan-is, ulac Ḥemrun ass-agi. Meqqar, voilà, meqqar daɣen ad tɛelmen, ma wwin les espoirs ad tɛelmen au moins. Wallah, ilaq les espoirs ad sen-telɛeb i wigi, les espoirs ad tgen ufu. Dagi les équipes. Pourquoi pas? Mi tprogrami-yasen, mi tprogrami la Coupe d'Afrique, neɣ acu, teɛref akk ccɣel-nsen. Mazal. Kun ad ntabeɛ, ncallah, ad iwefeq Rebbi, l'équipe-agi n tejdiṭ ad tprépari. Axir n yilindi, ilindi ṭṭef ulawen-nneɣ dagi. Neɣ shelken. Oui. Ntabeɛ, mais les supporters n JSK, toujours fidèles, les supporters n JSK lhan. Yitani Belɛebbas, si Rebbi yeḥṣa akka d-usiɣ. Oui, oui. Nestahel, wallah, nestahel. Kul tura dagi ntabeɛ YouTube, ntabeɛ tilifizyu, ntabeɛ les radios. Oui. Tura ḥermen-aɣ. Tura ntabeɛ kan akkagi, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Akka ad neṭṭef kan s lɣulul n JSK. Oui, d ṣṣeḥ. Eh oui. Di Leqbayel, ḥqer-d Leqbayel, kul nesɛa mechur i l'Afrique, i Lezzayer, kullec, ilindi, sɛan, nutni tt-yewwin imezwura, les supporters. Oui, oui. Eh, oui, oui. Président ajdid, ini-d tɛam 3 snin ad wen-xedmeɣ l'équipe. Atan yewwi-as leɛqel, yewwi-as leɛqel, neḥḍer acu i d-tebɣa tura. Oui, oui. Ilaq s leɛqel, c'est vrai, tinufa s leɛqel. S leɛqel, s leɛqel kan. Absolument. Akka, ayen-as i win iseɣli waḍu, win isxaskel. Oui. Win isxaskel, win iɛedda waḍu-nni. Win iɛedda waḍu-nni, iruḥ. Yuɣal-d. Oui, oui, d awal lɛali. Win isṭaffaren, xas bedd aɣanim-nni, iɛedda waḍu. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, hein. Aya. Ṣaḥa, merci, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, slama. Aba, ṣaḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Iɛawez Rebbi. Ṣaḥa, ṛḥem waldik, ad k-iɛawez Rebbi. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa. Anwa i d-yessawalen syin-a? Azul fell-awen a Mimo. Azul, lɛeslama. Aniwa? Caɛban nniḍen, a Mimut. Caɛban nniḍen, ad ttuɣ, axaṭer teqwam, ur ceffuɣ ara, dayen, ulac la mémoire. Truḥ-ak la mémoire, a Mimut, truḥ-ak la mémoire. Daymen ak-qqareɣ anwa, daymen ad d-qqareḍ Caɛban nniḍen. Teẓriḍ acuɣef? Parce que ilaq wid d-isellen ad ẓren anwa i d-issawlen. C'est normal. Axaṭer yella yiwen Caɛban, mbeɛd nniɣ-d Caɛban nniḍen. Umbeɛd Caɛban nniḍen, deg wass-nni Caɛban nniḍen. Amek a Caɛban, ça va? Ça va, a Mimut. Tura, parce que akken smeḥ s acu d-heddren, parce que ki d-yenna uqcic-agi daɣ yesmeḥ, ẓriɣ anwa, smeḥ. Mačči d contre i d-ffɣen ḥaǧa, ma k-iqqar les équipes faibles-agi nxeṭṭer akk-nsent. Les équipes-a yeɛben akk d JSK, ulac l'équipe faible. Ma yeɛben akk d JSK, c'est pas une équipe faible. Parce que ma d-nini Cclef-agi, azekka ad tt-yeɛbu deg Sɛida, c'est un simple, c'est un match normal, ad twaliḍ faible, mais ma d-ruḥen ar JSK, c'est le jeu nniḍen. Absolument. Ttmobilizin akk iman-nsen, ticki JSK ilaq ad terbeḥ. Akka, ma d-awḍ ar JSK, ttpreparin iman-nsen, c'est spécial. Absolument. C'est spécial, ça veut dire, ass-agi mi ad tmuqleḍ lmatch-agi n Cclef tura amek i t-yeɛben. Tewwiḍ aseggas iɛeddan, si Rebbi, teqrib i teɣli, le moment est très difficile, nerbeḥ-itt di Tizi Uzzu 2-1, très difficile. Oui. Yukan i yeɛben akk championnat, akken i nehna-yawen championnat, yenna-t-id Mimella. Oui. Tfehmem, ça veut dire, Cclef ass-agi, anwa ara yakk lmatch, ur ẓriɣ ara yakk. Mi daɣ tmuqleḍ lmatch, je suis sûr que ad d-awḍen akk lmatch ad twayeḍ, i bac Cclef-agi normalement ur tklasi ara, akka, tklasi premier. Oui. Tfehmem, les équipes akk akka, ma d-ruḥen ar JSK, il y a les récompenses, l'Omsro, il y a pas de problème. Ttmobilizin. Mačči, non, non, c'est la JSK, akka, c'est ça, c'est ça, qui ilaq ad ẓren lɣaci, ilaq ad ẓren lɣaci, yeɛni ilaq ad ẓren les responsables n la JSK, llan, neɣ Vilu dagi, neɣ Ɛibud, neɣ ayen, ilaq ad préparin iman-nsen, ulac l'équipe, ayen. Zma, ulac, préparin akk iman-nsen. Voilà. Tfehmem, sami iɛeddan nehder, parce que je pense que, parce que ur ẓriɣ ara ma d tiḥerci neḥrec, neɣ d nniya i nesɛa, neɣ d l'hypocrisie i neččur, je sais pas. Parce que ussan-agi iɛeddan ad nehder aballon, si Rebbi, ad nehder par rapport à Conakry, si Rebbi, neɣ a weddi lmatch n Conakry, ur d aɣ-iwɛer ara par rapport à lmatch n si Rebbi, la bête noire, tqed yiwen, ad k-iqqar belli que la bête noire, c'est la bête noire, ad k-terbeḥ kul ass. Aw! Bɣan ad fehmen lɣaci. Si Rebbi si zik ad aɣ-terbeḥ. Di lmatch n Jumbo Jet terbeḥ-aneɣ. Ulac l'équipe, un score lourd ad aɣ-rebḥen. Win ad tettun 7-1, 7 i d aɣ-tefka, 7. Aw, yeqqar ad nettu, ta tewwet-aneɣ s 3. Mačči d ḥaǧa yenna-t, ssan akka, parce que ttpreparin, voilà, ttpreparin toujours spécialement pour la JSK, yeqqar nẓer, voilà. Ur ara ttaggadeɣ lmatch, ẓriɣ. Ma d-ruḥ li yisma. Ma d-ruḥ li yisma, si Rebbi, l'équipe akka am Cclef. Ur qeɛɛed ttaggadeɣ. Parce que ẓriɣ amek, ma d tabaḍ lbal, akken Burǧ Mnayen, twalaḍ Burǧ Mnayen. C'est juste l'expérience-nni ixuṣṣen, daɣen rrebḥen 4-2. L'expérience-nni ixuṣṣen, akka ad rebḥen. Parce que Burǧ Mnayen, si zik, teẓriḍ a Mimut, tecfiḍ kečč Burǧ Mnayen, quand même, c'est une grande équipe, tefka-d Ḥemrani, tefka-d Tamimun, tefka-d aṭas n joueurs. Voilà, yeqqar ẓran, après c'est préparation. Nekkni akka Ɛibud neɣ Mellal, ur skaddben ara. Ak qqaren à partir n 3 ans, 4 ans, 5 ans, alors ɣaci, ur ṭṭamaɛet ara championnat neɣ la, aseggas iɛeddan newwi championnat, c'est juste akka. Mais il faut pas attendre ḥaǧa nniḍen, ama ɛeddan 3 ans, 4 ans, 5 ans, yerna twalaḍ acu akka iḍerrun akk ussan-agi, Rebbi Rebbi financier-nneɣ, tura llan les problèmes, yeqqar nerǧu ciṭṭaḥ quand même, yeqqar terǧum. Ad nerǧu akk, neɣ ad terǧum akk akken i wen-ihwa, fehmet. Voilà. Tanemmirt a Mimut, tanemmirt-ik. Amek txeddmeḍ. Merci beaucoup. Akka, akka. Tanemmirt a Mimut. Tanemmirt, aya, bonne nuit. Iḍ yelhan. Azul, anwa i d-yessawalen? Nekkini d Wehran, si Crif Muḥend Crif At Ɛmer, si Wehran. Muḥend Crif At Ɛmer, di Wehran, ɛeslama-k Muḥend Crif, di Wehran. Nekkni laṣel-nneɣ dinna deg Ɛin Sedda, di Wadna, di At Budrar, mi nekkni nezdeɣ di Wehran. Ba d lɛali, d lɛali. D lgirra i yessufɣen imezwura-nwen, bla ccek. Ah oui, c'est ça. D lgirra, llan, d lgirra, i lweqt-nni n Fransa, aṭas, aṭas n wid i yeffɣen, ay axaṭer Hudden les villages, hudden ayla, umbeɛd rewlen. Qqaren-as wallah d aɣrum i ttaban medden, kul yiwen ad iḍegger uɣrum-is deg uktub-nni-ines. Oui, oui. Non, lgirra akka teḍra aṭas. Nruḥ ar Wehran, on a gardé, c'est-à-dire neqqim d Leqbayel, ameslay d Leqbayel. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Les bases ur beddlent ara, lḥemdullah, zeɛma neqqim, on est fidèle à nos origines. Non, nekk ssneɣ, je connais des familles. Muḥend Saɛid. Nekk ttawaleɣ si Wehran, on est des supporters, la dernière fois j'ai appelé si Wehran. Oui, oui. On est des supporters de naissance, c'est-à-dire dès que tu ouvres les yeux, tu es là, c'est les jaunes et verts, la JSK, c'est nos principes, c'est une partie de notre histoire, de notre famille, quoi. Oui, oui. Bon, ceci étant dit, nekkini bɣiɣ kan ad hedreɣ. Là, je suis en direct, je vous regarde. Oui. Yiwen yenna-k JSK, bon, jusqu'à là, il a bien parlé, parce qu'il à un moment donné, ça c'est juste une petite parenthèse, hein, il faut accepter, le CRB, c'est notre bête noire, s'il nous bat chaque fois, moi je suis convaincu. C'est pas vrai, ça, c'est-à-dire, c'est pas évident, parce que si je lis dans l'histoire de la JSK, on a gagné plusieurs fois le CRB, avec un aller-retour en coupe, en demi-finale Coupe d'Algérie. On a plusieurs fois gagné contre le CRB. D'ailleurs, quand on a l'histoire, on a beaucoup plus de victoires que de défaites. Oui, oui. Donc arrêtez, s'il vous plaît, de comparer la JSK à un club algérien, parce que nous connaissons, sans chauvinisme, hein, déjà j'ai 60 ans, je suis un supporter de la JSK évidemment. On est convaincus que nous sommes des ex-Scopéos, nous sommes une équipe africaine en anglais qui a sept Coupes d'Afrique. Absolument. Donc arrêtez, s'il vous plaît, sportivement parler, soyez un sportif, de comparer la JSK à n'importe quoi. Donc, nous connaissons la JSK, donc, des Européens, on les paie à prix fort, les hommes que, est-ce que c'est peut-être Birgazen, vont mettre la JSK, après un passage à vide comme tout le monde. Nous avons le droit d'avoir des passages à vide comme tous les grands clubs du monde, bien sûr. Oui. Il n'y a pas le feu. La JSK a bien joué, ce fut une période, qui n'est trois Coupes d'Afrique d'affilée, des Super Coupes d'Afrique contre le gardien nigérian Kono. On a eu pas mal de trucs vraiment mondiaux. Maintenant, c'est qui, hein, on a le droit d'être fatigué, d'être malade. Oui. JSK, elle est en train de se remettre, inchallah, sur le tapis. Yefka-d Rebbi irgazen, alhamdoulilah, ḥemmlen idammen-nsen, ḥemmlen la Kabylie, la JSK. Voilà. De près, on a cité, Mohamed Saïd, est-ce que les amoureux de la JSK, Leqbayel en général, ce qu'ils doivent comprendre, c'est, mačči ma terbeḥ la JSK, on devient la meilleure équipe du monde, ma texser, tout le monde, l'entraîneur n'est pas bien. C'est des entraîneurs qui se valent à peu près, bien sûr. C'est des Européens très sportifs. Karnad dit, nous n'avons pas une équipe qui peut jouer le très, très grand rôle. On a besoin de temps. On ne nous a pas condamné JSK à rester petite, là. Tout le monde sait que l'année passée, on n'arrête pas de le répéter. Romain Karnad, votre équipe n'a pas besoin d'éloges. C'est une grande équipe, c'est un fait. La JSK, pour nous, c'est une grande équipe. La tirage de la Champions League, je vous assure, monsieur Mohamed Saïd, je connais des correspondants africains, ils ont très peur quand ça parle de la JSK. C'est-à-dire, là, c'est en pleine reconstruction, c'est des jeunes, les effectifs ont changé presque à 100%. Mais il y a toujours avec la psychose de la JSK, c'est un grand club africain, s'il vous plaît, messieurs, un peu de respect. C'est une équipe qui se doit de respect, kulci, elle est en pleine phase de reconstruction, inchallah. Absolument. Inchallah, tuɣal am ussan-nni n zik. Inchallah. Donc là, justement, quand ça va mal. Oui, oui. Enfin, le français, il suffit juste d'ouvrir un dictionnaire français. Oui. Vous allez devoir savoir qu'est-ce que ça veut dire supporter. On ne supporte pas quelqu'un, on applaudit, ça y est, ben, contre. Non. Oui. On le supporte, qu'il gagne ou qu'il perde. Oui. Je suis pour supporter la JSK. Je le prends sur mon dos, gagne, on a mal. Elle perd. La dernière fois que je la vois jouer, elle a fait des matchs extraordinaires. Il y a des moments, elle perd contre Elisena, elle perd contre CRB. Qu'est-ce que ça peut faire qui ? C'est des hauts et des bas, c'est un championnat. On a beaucoup de matchs, inchallah. Mais Leqbayel, soyez professionnels. Si vous voulez qu'on change. Atan irgazen, Allah ibarek, insa arraw n teqbaylit, argaz i turew tmaziɣt. Ils sont en train de faire la main dans la main, de reconstruire, ils ont mis de l'argent, il faut le reconnaître quand même. Oui. Qu'est-ce qu'on doit changer ? Oh, les moyens modestes que, soit-il, qu'on peut donner. Changeons de mentalité, s'il vous plaît. Si vous voulez devenir comme le Barça, il faut penser comme les supporters du Barça. Tout simplement. La JSK, ma texser, on l'applaudit, ma terbeḥ, on l'applaudit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup i d-tsawleḍ. Voilà. Très actif. Mohamed Saïd, je tenais à vous remercier, يعطيك الصحة, pour tout ce que vous faites. Ah, bla mzeyya, tanemmirt-ik. Et nous sommes d'accord, on va faire une petite parenthèse au passage. On vous a envoyé dans votre email, parce que vous avez là un email dans vos correspondances, on vous a une affiche. Voilà. Vous avez écrit derrière vos télévisions supporters. Oui, oui, oui. Donc, une affiche, nous avons les moyens de vous faire des de très belles affiches, qui vous faites de grands efforts, الله يعطيك الصحة. Ah, merci, merci. Et nous vous serons très reconnaissants. Mais nous connaissons pour la sérigraphie, les affiches, vous avez besoin d'affiches, de, Ah, bah, ça, merci. Il suffit juste de demander, nous vous enverrons tout ce qu'il faut en couleur, dans une technique de qualité, mais ce sera tout gratuit au nom de la JSK, au nom de la Kabylie, إن شاء الله. Ah, bah, très bien, merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Avec plaisir et avec honneur, إن شاء الله. صح، merci beaucoup. إن شاء الله. Vous savez que, إن شاء الله, c'est une défaite, mais on a le droit, c'est notre droit le plus absolu. Absolument. إن شاء الله, je souhaite quand même qu'ils soient un peu fragiles mentales, l'expérience des grands jours de la Coupe d'Afrique, c'était واحد شوية ancien, واحد moins, il est jeune, ils sont très jeunes, remarque. إن شاء الله, mais voilà, tout ira bien, إن شاء الله. Mais gardez l'espoir et soyons tous derrière la JSK et les hommes qui la dirigent, إن شاء الله, mais voilà. إن شاء الله. Et vive la JSK. Merci beaucoup, tanemmirt-ik. Merci. Bonjour à tous les Kabyles. إن شاء الله, mais voilà. Merci, إن شاء الله. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, au plaisir. صح. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Merci. Slama. Allô, waqila d Ɛli i d-yessawalen s yihina. Allô. Saɛa Muḥ. Lɛeslama-k a Ɛli, ça va? Semḥ-iyi kan a Ɛli, ad d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. Ticki, wid i d-yessawalen, ttaṭṭafeɣ-ten-id ar lmubil-agi. Ticki ara iliɣ ṭṭfeɣ yiwen lmubil-agi, ad d-ssiwleɣ akka, ad d-yessiwel Ɛli syin sur micro, donc sur Viber ar dihina. Tiswiɛin mi ara heddreɣ dakini, donc je valide winna ad d-yessawel dihina, ça veut dire il va patienter, il va patienter, tfakkeḍ wakini, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Akka am keččini a Ɛli, zgelli, tkupiḍ, umbeɛd tɛawdeḍ tessawleḍ. Tu aurais dû ad teqqimeḍ en ligne, umbeɛd ad k-id-sɛeddiɣ. Melmi fukeɣ d wakini. Tfehmeḍ amek a Ɛli? Fehmeɣ, fehmeɣ. Voilà. Yettma kupiɣ, ɣileɣ, ḥsib-ik, ɣileɣ dans le vide. Non, non, xaṭi, heddreɣ d wayeḍ, ur zmireɣ ara ad kupiɣ yiwen ubrid, ṭṭfeɣ-d yiwen akkagi, umbeɛd heddreɣ i wayeḍ, nniɣ-as tura ad d-uɣaleɣ, yenna-d d'accord, umbeɛd nniɣ-as allô, allô, i wihina, dɣa winna ihedder-d allô da, wayeḍ ihedder-d da, dɣa terwa akk fell-i dakini. D ṣṣeḥ. Alors, tura amek i xeddmeɣ, voilà, ma yessawel-d yiwen dihina, ad t-validiɣ. Win dakini ad t-id-ṭṭfeɣ, ad hedreɣ yid-s, umbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-s. Win diɣen ma heddreɣ akka tura yid-k, ma yessawel-d yiwen s yakini, ad t-validiɣ, ad d-isel d acu i nhedder, mais normalement, il va patienter. Il patiente, voilà. C'est une système D. C'est le système D. Ouais. Voilà. Nouveau système. Asawaḍ ɣur-k a Ɛli, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini? Acu ad d-nini, la déception, hein. Ḥala f lexsara-yagini, mais voilà. De toute façon, nettraǧu toujours akked tigini, hein. Oui. Yani, nekkini, par exemple, nekkini, si ɛasini yiwen seg lina, ad iṭixer l'entraîneur, ad iṭixer Mellal, même la Kabylie ad tdiplasi. Mačči win xesra. Win xesra ṭixer. Merra, après, win d-nettaf ara, win ad tt-yeṭṭfen. Win d-iruḥen, mi texṣer, ad yeṭṭixer. Ilaq ula d abalun ad s-nɛiwed les dimensions. Eh, tu as vu la Kabylie, aql-i texṣer, jusqu'à vu la Kabylie, ad taẓ akkin ar zdat, ad taweḍ ar Sṭif, neɣ. C'est son point de vue, ɛla kulli ḥal, on le respecte. Oui, oui. Netta, c'est la colère, c'est la colère i t-id-isehḍren. D zzɛaf i t-id-isehḍren. Eh, d zzɛaf, mais meḥsub-ik, ad k-d-iniɣ tidet, personnellement, nekkini, Rǧiɣ lexsara-agi. Mais ma nexser, mazal ad nexser avec de grandes équipes, Mouloudia, l'USMA, la des équipes, ad nexser yid-sent. Parce que, ad k-d-iniɣ tidet, aseggas-agi ur nesɛi ara une grande équipe. Oui. C'est une équipe moyenne kan i nesɛa l'équipe, yezmer ad nerbeḥ, yezmer ad nexser. Mačči dɣa mi nruḥ Cclef, Cclef, voilà, tleɛɛeb avec les supporters-ines. Tforsi, llan wid i k-yeqqaren win ileɛben d JSK ad d-issufeɣ. Non, c'est pas la JSK nni zik i d-ssufɣen tuccar-nsen. Parce que ccɣel ssufɣen zik tuccar-nsen, a ɛemmi Muḥ, la JSK. C'est pas la question JSK parce que la région, ah ouais. Ssufɣen tuccar-nsen parce que JSK à l'époque teǧhed. Donc c'est un test. Ama kan txedmeḍ l'équipe nationale n Lezzayer, avec la Colombie, c'est une grande équipe. Voilà, donc, le match avec la Colombie, c'est un match qui gagne, c'est-à-dire, pourtant, xedmen 1-1. C'est une grande équipe, mais mais hḍer kan f le match avec la Colombie parce que c'est des grands joueurs, tleɛɛeb un bon football. C'est pour ça, ad xedmen un bon test, ad walin le niveau-nsen. Donc les équipes, si tufeḍ zik, ad walin le niveau-nsen avec la JSK. Mais tura la JSK, elle est normale, am les équipes akk nniḍen. Wac tina, tina Ṣber ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Yella win d-issawalen syin, qqareɣ-as ṣber ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ṣber ad d-uɣaleɣ ɣur-k, parce que on est en communication déjà. Tanemmirt. Kemmel awal-ik, a Ɛli, kemmel awal-ik. Yettmal la JSK aseggas-a. Snin-agi ineggura, c'est une équipe, pour l'instant, comme les équipes, la tid. Aṭas les équipes i tt-yifen tura di Lezzayer. Tsemma meḥsub-ik mačči kan les équipes-agi i d-yettinin tuccar-nsent parce que la JSK, non. Parce que la JSK aussi, elle est faible. On peut pas dire la JSK, elle est Barcelone, le Real Madrid. Non. C'est une équipe, zik, c'est vrai, c'est un test i xedmen. Parce que l'équipe ma d-truḥ ad tleɛb JSK, ad twali le niveau-ines sani yewweḍ. Ma texdem un match nul d la JSK, neɣ même ur terbiḥ ara, texdem un bon match d la JSK, ça veut dire l'équipe-nni, akinin, ça va, telha l'équipe-agi-nneɣ. Nexdem un bon match avec la JSK. La JSK, elle est, tleḥḥu mliḥ, teǧhed en Afrique. Donc, xedmen un test. Mais tura, pourquoi txedmem le test Chlef? La JSK, elle est normale, elle est simple. Mačči dɣa mi terbeḥ deux matchs-agi la Coupe d'Afrique, elle est supérieure, non. Absolument. Donc, lɣaci ilaq ara qqaren les équipes, ma lɛeb JSK, suffɣet-d akk ticcert, non. Suffɣet, yemken af akken wala, voilà, acuɣer Sṭif ur d-teffeɣ ticcert-ines, parce que di Sṭif faible, elle est faible. Terbeḥ JSK 1-0. Terbeḥ 3-0 avec Paradou, et l'Indi Paradou, qrib i ɣ-terbeḥ aller-retour. Et l'Indi, mi teǧhed Paradou, mais aseggas-agi nufa-tt faible, nerbeḥ-itt 3-0 deg wakal-is. Acuɣer ur d-teffeɣ ticcert-is? Safi, l'équipe-a nerbeḥ. C'est bon, l'équipe-a irebḥen, teffeɣ ticcert-is, non. Attan Paradou teɣli complètement, hein. Paradou teɣli complètement, teẓriḍ? Ouais, tessufeɣ aṭas les joueurs, tessufeɣ aṭas les joueurs, donc après, voilà. C'est ça les clubs akkenni. Les clubs akkenni, ṣṣeḥ. Yettma le système-agi la JSK, tagi bɣiɣ ara, ur ḥmileɣ ara ad yili la JSK. Parce que la JSK tleɛɛeb les titres. Alors, par exemple, tura le projet-agi d-wwin ad d-ssekren les joueurs, donc les joueurs, ma d-ibin ku joueur, sin neɣ tlata ad iffeɣ. Donc la JSK toujours tettgray vide. Un bon joueur ad iffeɣ. Am akken i txeddem Paradou. C'est les vrais les joueurs. Donc les titres, il y a pas. Ulac les titres. La Coupe d'Afrique i telɛeb, telɛeb-itt kan akka, ma terbeḥ, terbeḥ, ma terbiḥ ara nettat, tezzenz déjà deg unebdu-agi les joueurs, waḥed, je sais pas, waḥed 10 les championnats. Tezzenz les joueurs. Donc, kuli la JSK ilaq ad tawi les titres. Ilaq meḥsub-ik awufan, Monsieur Mellal, ad d-yawi les joueurs, ad d-renforcer les joueurs, bac akken, parce que JSK ttraǧun les supporters, comme Sṭif, comme Mouloudia, comme l'USMA, les équipes-agi merra, ttraǧunt les titres. Ttraǧunt la Coupe d'Algérie, am JSK, Sṭif, ttraǧunt les Coupes d'Afrique. Donc, ilaq ad d-awin les joueurs, ilaq Monsieur Mellal, ilaq ad d-yawi les joueurs i ilaqen, bac akken JSK telḥu. Netta ad yili tranquille. Voilà, ad nerbeḥ les matchs, bien qu'akken i d-yenna, ça, c'est pas facile, parce que wala cwiya l'internet, la radio, déjà, même yeɛmer ki texdem la première mi-temps, am tagi, wass-agi, la JSK, aseggas-agi. Celui qui est très faible. Mačči d Chlef i d-isuffɣen tuccar-is, d la JSK i yellan faible, mi tt-terbeḥ Chlef. Terbeḥ-itt, d'ailleurs, tmerki 23 minutes, Première mi-temps, égalisé, ur xdimen aucune action. C'est avec danger, xedmen deux corners, des coups francs ar berra. Ur xdimen ara les dangers, ur xdimen ara la pression ɣef Cclef, bac akken ad as-nini Cclef tessufeɣ-d tuccar-is, neɣ teqqim en défense, tleɛɛeb abalu-ines. Terbeḥ, tifeɣ lleɛb, ur ilaq ara meḥsub ad nxemmem la cause de l'entraîneur, neɣ le président, neɣ d wayen, neɣ d wayen. C'est le jeu, c'est le jeu. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup, mi tessawleḍ. Ṣaḥit, a ɛemmi Muḥ, tanemmirt. Sslam d ameqqran i tmurt n Leqbayel. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, merḥba, sslam. Voilà. Donc, là, wid i d-yewwin le chat, yenna-k, ça fait mal de perdre des matchs gagnables, ça fait craindre le pire, surtout quand on est appelé à affronter des grands du continent. Voilà. Seddiq. Azul. Allô? Azul a Seddiq, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Muḥend, السلام عليكم. Wa ɛlikum ssalam, ça va? Ça va. Lḥemdullah, Si Muḥ. Amek? Ad nessawel akka, ad nehder cwiṭ ɣef JSK ass-agi. Aṭas ay ur k-in-ssawleɣ ara. Oui, oui, absolument. Ttceggiɛeɣ-ak-in kan les commentaires, d aya. Ttwaliɣ-ten, ttwaliɣ-ten. Oui, oui. Amek a Muḥ? Amek? Iɣaḍ-ik lḥal, ha? Nniɣ-ak, anɛam? Iɣaḍ-ik lḥal, ur terbiḥ ara. Ah, mais c'est normal, win iḥemmlen la JSK, c'est normal ad yezɛef, ad yezɛef cwiṭ, ad yetqelleq, c'est normal, c'est logique. Absolument. Lexsara, ulac wi tt-iḥemmlen. Absolument. Ulac wi iḥemmlen lexsara a Muḥend. D awal lɛali, d awal lɛali. I tura ilaq nehder-d, nekk ur ttbeddileɣ ara ṛṛay-iw. Ṛṛay-iw ass amezwaru hedreɣ-ak-d, fkiɣ-ak-d ṛṛay-iw di le début de saison. Nniɣ-ak nekkini, lɛebd yessnen abalun, ad ikontruli les joueurs i nesɛa de A à Z. D acu i nesɛa? Tura keččini ma teffɣeḍ ɣer ssuq, tesɛiḍ 100000 di lǧib-ik, teẓriḍ acḥal i tesɛiḍ di lǧib-ik, neɣ ur teẓriḍ ara? Oui, oui. Tura keččini tesɛiḍ une équipe, tura ur k-yettblufi Ɛibud, ur k-yettblufi Mellal, ur k-yettblufi ḥetta yiwen. Ma yella d aconnaisseur i telliḍ, ad tsekdeḍ numéro 1 d acu i yesɛa deg iḍarren-is, acu i yesɛa deg uqerruy-is, amek i ileɛɛeb, le 2, le 3, akk l'effectif tesɛiḍ akk, ad tkontroliḍ, ad neẓreḍ akk. Oui. Nekkini, nekk nniɣ-ak-d ass amezwaru, on a une équipe moyenne. On a deux, trois éléments i yellan cwiya akkagi, sinon, autrement, ma nesɛi ara, ur nesɛi ara une équipe ɣef ad tteklen, zeɛma, ad sen-d-awi un titre, neɣ ad sen-d-awi heddren, ad d-awin titre, nekkini ad ak-d-sfiɣ si tura, y a aucun titre. Ad ak-d-iniɣ officiel. Ḥaca ma yella kan côté chance, ḥaca ma yella kan zzheṛ am yilin din classé deuxième. Tfehmeḍ neɣ ala? Oui, oui, oui. Tfehmeḍ a Muḥend? Nekkni ur nesɛi ara grands joueurs, ur nesɛi ara, ur d-ssaɣen ara les joueurs n 300 melyun. Yenna-yak nekk ur d-ssaɣeɣ ara les joueurs n 300 melyun. Yesɛa les joueurs moyens. Les joueurs moyens, leɛben s la volonté, tikwal ssufuɣen-d ma yilin di tizi, yella lɣaci, ma yilin akken les supporters, leɛben s wul-nsen, s leḥrara. Oui. Zemren ad rebḥen. La volonté kan, autrement ulac akka ad d-tiniḍ lleɛb, ad d-tiniḍ sɛan, u yerna daɣen akin, le système de jeu ibeddel Vilu dagi, ur yesrusun ara ballon di lqaɛa, am akken i yella Duma. Srusun, leɛben, xeddmen trois, quatre passes, cinq passes, kul ḥedd di tura. Oui. Ulac d acerweḥ kan. Ḍegger ar zdat, cerweḥ, terreḍ-d, ma ula ḥedd, ulac a Muḥend. Win ṭaḥ, ṭaḥ. Tfehmeḍ a Muḥend? Tura, ilaq ara, nniɣ-ak-d ass amezwaru, ilaq ara ad tqellqen. Nniɣ-ak-d belli c'est une équipe moyenne. Aql-aɣ di lfayda, aql-aɣ di lfayda. Tura, nuni, nruḥ ar les poules, c'est une bonne chose. Oui. Tfehmeḍ? Nruḥ ar les poules, yuɣal-d yisem-nneɣ di l'Afrique. Ilaq yiwen ad yesɛu cṭaḥ, daɣenni, leɛqel, tfehmeḍ? Les joueurs-agi, c'est des jeunes, zemren ad tt-leɛben s la volonté kan, kul ass ad k-d-ttawin les matchs. Ffɣen ar Cclef, ass-agi 34 degrés di Cclef daɣen. Yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal. Toujours ad tleɛbeḍ des matchs ḥemman f 6 ɣer 4, mazal yeḥma lḥal a Muḥend. Yeḥma lḥal. Nekkni d akka aql-aɣ, niqal jebdeɣ-d lbista, qqleɣ ar win ar demi-manche-inu. Non, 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 il faut pas oublier daɣen les joueurs, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, d ayen i yellan, d ayen i yellan. Ilaq ara ad ten-ḥerṣen, ad sen-ssufɣen leɛqel, ad ten-ǧǧen. L'essentiel, un classé parmi les cinq premiers. Ad nruḥ di les poules, au moins nerbeḥ deux, trois matchs di les poules, ad nexdem le maximum. Aql-aɣ di lfayda. Tura ilaq-asen les responsables-agi la JSK ad ɛeqlen belli JSK-agi tettelɛab ɣef les titres, ur tettelɛab ara nekkni. Nwulef akk ad Rebbi les titres, nwulef nrebbeḥ. Nesɛa, zik nettawi-d les joueurs lhan, sin tlata lɛali i yellan di tmurt fazen, nettawi-ten-id. Nekkni acuɣer ass-agi ur nezmir ara ad d-nawi sin, tlata lɛali. Acuɣer ur nezmir ara? Tfehmeḍ? Tura yeqqim-d ẓer, nekkni ad ttwaliɣ, nekk ara ttwaliɣ, ayen ad ttwaliɣ ar zdat kan. Ma yella kra n les écoles, ma yella kra xedmen les catégories de jeunes-agi, ma yella kra d-ssulin ar zdat, ma yella, ma d lbiɛ qqaren kul ur d-nesɛi ara les joueurs n 300 millions, alors je vois pas la JSK tawi les titres ar zdat, je vois pas tawi les titres. Je vois pas. Je vois pas, ncallah ad yefk Rebbi lxir d aya. Ilaq ara tqelqen les supporters d aya i yellan. C'est des jeunes, xeddmen ayen yellan fell-asen. Ncallah ad ten-iwefeq Rebbi d aya i yellan. Akka a Muḥend, ur k-ttaṭṭafeɣ ara aṭas. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Saḥit, sslam ɛlikum. Aya, beslama. Tanemmirt, asawal ɣur-wen, mazal ad nernu ciṭuḥ, ur nettɛeṭṭil ara tadwilt ass-akini, pour des raisons liées à la gestion neɣ ula d nekkni, llant leḥwayeǧ i ɣ-yettrajun, l'administration d'un site internet, plus ayen nniḍen, la photo, la vidéo, aṭas n leḥwayeǧ i nettheggi, i win i d-nettheggi, ad tettwalim-tt-id ar unnet. Donc, ur nettɛeṭṭil ara, ma yella tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ma ulac, ad nɛeddi, on va clôturer s kra isallen sya u sya i d-nḥawec, wa d-nessalit tadwilt-akini. Donc, icba-d Rebbi, ulac wi d-yessawalen. Donc, icba-d Rebbi, ad neḥbes kan dakini, ad nfek s kra isallen icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini. Nniɣ-awen zgelli belli ass-akini yella-d usmekti useggas wis 13 ideg yettwanɣa s weɣdar, s leɣder, uselway aqdim n l'APW Mass Rabeḥ Ɛisat, ad t-irḥem Rebbi, yella-d wayakini di taddart n Ɛin Zawiya, dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, anda i d-ḥeḍren ladɣa imeɣnasen n le FFS, akk d wiyaḍ nniḍen i yessnen président n l'APW aqdim, ad t-irḥem Rebbi, Mass Rabeḥ Ɛisat, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Kan, wakini deg wayen yeɛnan idles, azekka, tasdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ad yebdu deg-s deg winat l'auditorium n Ḥesnawa 1, ad yebdu yiwen n colloque international ɣef taɣect, ɣef tuɣac, neɣ la chanson kabyle et berbère, anda ad sqerdcen tilufa imusnawen ɣef ccna n teqbaylit akked berbère. Voilà, kabyle et berbère, akka i t-id-ketben, le titre exact, la chanson kabyle et berbère, une quête identitaire et revendicative permanente. Donc, azekka, ad d-yili wayakini, l'auditorium n Ḥesnawa, d yiwen n leqdic ara idumen ɣef tlata wussan, le 13, le 14 et 15 ara d-yili wayakini. Ad d-nsel i wid d-yessawalen. Azul. Azul. Lxir. Ala, sslama, anwa i d-yessawalen? Ça va? Ça va, lḥemdullah, anwa i d-yessawalen? D Ḥmed si Lezzayer. Ḥmed di Lezzayer, la, sslama-k a Ḥmed, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Finalement, am akken qqaren akken lḥemmam aɛrab iseṭṭef. Ah oui. Yeɛni, bnadem ad yehder ṣṣeḥ, Oui, oui. C'est une équipe tout juste moyenne, il faut pas, yeɛni, bnadem ad yeḍmeɛ kra, hein. Voilà. Si, ma yeɛni, le milieu du tableau, c'est un bonus. Oui. C'est des joueurs très limités, yerna encore Mellal. Mellal, il a de bonnes intentions. Oui. Il veut faire quelque chose de bien. Mais il se précipite à chaque fois. Je veux les trois points. Je veux que là. Il met la pression sur des joueurs très limités, techniquement, moralement. Non, ara zid kan, ad k-id-iniɣ kan, yeɛni, c'est un point de vue, hein. Nekk ur umineɣ ara, ur umineɣ ara Crif Mellal yeqqar-asen akkenni, hein. Il est journaliste. Ah, non, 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 c'est, non, akka i ihedder, il est comme ça. D nutni, yecba-d Rebbi, les journalistes qui font une extrapolation. Chaque match, je veux les trois points, je veux ceci, que ça. Je l'ai vu, le TAF TV, il l'a dit. Oui, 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 c'est possible. Mais les autres, c'est une équipe très moyenne. Oui. Il faut pas demander grand-chose. Si j'étais à sa place, Ou déjà qui sont moyens, même moralement, walu, il ne doit pas les autoriser à faire des déclarations à la presse. Ils font des déclarations, on va gagner, on va faire ceci, cela. Mais bon, mais le terrain, ils font rien sur le terrain. Oui. Ils marchent. C'est malheureux. Oui. C'est ma déception. Yani, l'entraîneur lui-même, même l'entraîneur, il faut ça, il n'a pas la trempe de Dumas. Il est loin de Dumas. Mais il a dirigé d'un enfant. Trop l'équipe à part. Oui, oui. Il est en compartiment. Oui, oui. Il y en a, Dda Muḥend, teẓriḍ, ugadeɣ yiwet lḥaǧa. Oui. Le joueur-nni, le Kenyan-nni i d-wwin Juma-nni. Moi, je pense qu'ils ont été arnaqués. C'est possible. C'est une vieille blessure, elle ne veut pas guérir cette blessure, donc ils ont été arnaqués. Tura neẓra ara takini. Tura wakini d Qu'est-ce qu'il fait, le soupçon wikini. Tura mazal, balak il a, nnan-ak c'est pendant l'entraînement qu'il s'est blessé. Oui, justement, pendant un entraînement, ce n'est pas un choc et tout, il est blessé. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas. C'est une vieille blessure certainement qui s'est réveillée. Teẓriḍ amek i qqaren nekni Leqbayel-nneɣ? Qqaren-ak, rfer d uleqrar ad d-yefferfer. Ah, moi, je pense qu'ils sont arnaqués. Ah, i leɛnaya, i leɛnaya, i leɛnaya. Nekni, akka k-t-id-iniɣ. Yeffer, yeffer, tasekkurt teffer, teffer, d uleqrar ad d-tefferfer. Ayen yellan ara d-ibin. Qqaren diɣen, ddaw ubrid, sennig ubrid, d ass-is ad d-uɣal ar ubrid. Leqrar d abrid. Leqrar d abrid. Donc, on verra, ad neṣber ciṭuḥ, ad aɣ-id-ibin d acu. Asma, nekkini, pour moi, moi, personnellement, ncallah, bark ur tlɛeb ara le maintien, c'est tout. Hada makan. Hada makan. Nekkini ẓriɣ le titre, les titres, ils sont loin, ils sont très loin. Anwa i tettwaliḍ ad yawi le titre aseggas-a? Aseggas-agi, moi, je vois le Mouloudia et le CRB. Mouloudia, le CRB. Le titre va être disputé entre le Mouloudia et le CRB. Le CRB, oui, c'est possible, c'est vrai. Ils ont une très bonne équipe. Absolument. Voilà. Ils ont une très bonne équipe et ils ont un président qui est du domaine. Oui. Un grand monsieur. Oui. Aliq. Aliq, c'est un grand monsieur du football. Absolument. Moi, quand je vois Aliq, c'est comme si je vois Khaled Mhidi. Oui, c'est ça. D ṣṣeḥ, il dégage la personnalité. Msawa ɛla xir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Bonne fin de soirée. Ça, au plaisir. Bonne nuit. Aya, bonne nuit. Tanemmirt. Merci. Merci. Donc, akkagi, nɛawen newweḍ-d ar taggara n tedwilt, d ayen kan, d ayen mi nezmer, ass-akini. Ad nuɣal azekka, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem azekka, ad nuɣal ad d-nawi ɣef winnat. Lliɣ wwiɣ-awen-id azekka, nniɣ-awen ad yebdu yiwen, un colloque international sur la chanson kabyle et berbère à l'université Mouloud Mammeri, temdint n Tizi Ouzou, donc à l'université, à l'auditorium de Ḥesnawa 1, ad d-awin ɣef taɣect n Leqbayel, taɣect n Tmazɣa en général, tlata wussan, le colloque-akini ad idum tlata wussan, c'est un colloque international, ad d-rzun même iberraniyen, donc, ma tebɣam ad terzum, ad twalim, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ wakini. Llan kan kra n lexbarat, leḥzen, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, yeffeɣ-d lexbar sɣur tawacult Azaɣun i d-yewwḍen, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi Azaɣun Rezqi, leɛmer-is 71 iseggasen, d mmi-s n Azaɣun Muḥemmed, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Ass-akini ara d-yili uɛeẓẓer d uɛezzi deg uxxam-is, di tama n ubrid neɣ la rue du commandant Arrous, boulevard du Nord, dagi di Tizi Uzzu, wa ad yettwanḍel azekka n wass n lḥedd 13 tuber di tmeqbert n Medduḥa, mbeɛd taẓallit n uṭhur, nusa-d Rebbi, ad nuɣal Rebbi, à Dieu nous appartenons, à lui nous retournons, inna rajiɛun. Yeffeɣ-d diɣenni lexbar sɣur les familles, tiwaculin Cerfawi akked Keǧǧam n Tizi Uzzu akked Ǧemɛa n Ssariǧ, i d-yennan akkenni yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Cerfawi, leɛmer-is, c'est un ancien cadre du tourisme, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini ad d-yili uɛeẓẓer d uɛezzi n twacult-is di la cité 450 logements, bâtiment 14, à la Nouvelle Ville Tizi Uzzu. Ad yettwanḍel azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef 13 tuber, ɣef lewhi n 12, di lǧemɛa n Ssariǧ, di tɣiwant n Meqleɛ. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal Rebbi. Tameddit akini akk yeffeɣ-d di ttawil n Facebook, anda i d-iqqar akkenni di tama Uẓeffun, yewweḍ leɛfu Rebbi Ǧemɛa Arezqi, leɛmer-is 59 iseggasen, ad t-irḥem Rebbi, u ad t-yeǧɛel Rebbi d ṛṛeḥma, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is, ad yettwanḍel azekka n wass n lḥedd, mbeɛd taẓallit n ṭhur, di tala n Yider, deg Uẓeffun centre. Donc, ad t-irḥem Rebbi, ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Donc, wigi, c'est des informations de proximité, nniɣ-as ad ten-id-nawi akkagi. Voilà, l'essentiel newwi-t-id ass-akini. Mazal ad nuɣal azekka, ad nwali les réactions, ad nẓer d acu i d-nnan akkit, ama d imḍebbren n la JSK, ama d wid n Cclef, ad nwali diɣenni d acu i d-itteddun ar zdat i la JSK. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s taɣect-akini n Yidir Bellali, aḥbib-nneɣ, nutni ttaḍsan ma d nekk ttruɣ. Ḥemmleɣ taɣect-akini, tesɛa une très belle musique, tesɛa lmeɛna diɣenni, ad s-id-nsel, s takini s ara nfak tadwilt-nneɣ. Tanemmirt, ar tufat. Medden ttaḍsan, ma d ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, la ttarguɣ. Ula mtluɣ yid-i yedda, ula mencuq yis-i yegla. Qella umeṣruf rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac lḥif. Am uzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Am uzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. A lukan i d-tzeggir temɣer, temẓi ad as-teg leqrar. Ad texdem ad s-tḥebber, ur as-tesserɣu ara lemrar. Imi tettdum teɣzi leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Imi ur tettdum teɣzi leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ziɣen ddunit am tmeɣra, nusa-d ɣur-s d inebgawen. A wa ifuṛes tagnit yezha, wa yettawi lewhi s wallen. Am win nemmut tefra ṛṛeḥma, nnejmaɛen iḍebbalen. Am win nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. S taɣect-agi n Yidir Xellali ara nessali tadwilt-agi-nneɣ, tadwilt n Mikro Ouvert n wass-agi. Ad d-nuɣal azekka, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-nuɣal ad d-nawi s ttfaṣil, ad d-nawi isallen nniḍen, diɣen akken nwulef. Tanemmirt-nwen, ula d kunwi tzemrem ad d-tekkim ma yella tefkam-d isallen-nwen, ma tceyyɛem-ten-id ar kabylienewsyahoo.fr. Diɣen tzemrem ad tceyyɛem ttṣawer-nwen, nezmer ad tent-id-nesɛeddi, ad tent-nkumpuzi ɣef wayen iḍerrun, ladɣa ayen iḍerrun comme volontariat i tudrin, usezdeg n tudrin, d lɛali ma ceyyɛem ttṣawer-nni, ad tent-id-nexdem di la chaîne-agi. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, di tedwilin nniḍen azekka, imahat ma yebɣa Rebbi, ar tufat.